Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen kaningje pon alam aphuthak nangli ahin pen kopisi pudun ikpo? Non malom kedobom session along patumi diklo, Karbi Anglong Diphu LA pen kachetoidun MLA Bidya Sing Engleng akehai pen karjudun do. Karbi language mate Karbi alam abang Eighth Schedule along keponji aphuthak, kosonson ma keponji laso aphuthak apot karjupon ahut Assam Chief Minister pen kethakpon aphuthak netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ning kangsamse chepaklang kangtung. Chepaklang kangtung alamthe ke lahelo. Alangli karju ateng pen alangli reply kipi ke lapuson helo. Karbi atum ke Roman script si non anta a-script abang ke enbomlang. Apotsi jongsi hala Eighth Schedule along jongsi Karbi alam ta pon nangji pulotangte Roman script abang che-o si Devanagari a-script kalite Indian a-script isi ma isi kopima hala isi bak enlo pulotangte la-ansi Karbi atum alam abang ta haladak pon unpo pusi kipu. Lasi neli karju kangtung lahelo, Chief Minister aphan karju kangtung lahelo. Assam along Karbi atum English mate Roman script ke-en kopi pusi kasiksak kedokoklo. Pi pusi mane netum Roman script enlo daklo. Pini langdamlo pulotangte Meghalaya along le langdam sita, Meghalaya along ta hadak ta Roman script si ke-en. Mizoram le langdam sita Roman script si ke-en. Lapen non Mising atum sitame Assam arlo ta Roman script si ke-en. Tangte kopi pusi Karbi atum a-language aphuthak kepon along ke Roman script che-o nangji pu pukoklo. Labang ke jat ta kalilo, Karbi akhei aphan government atum pen lake bidi kanglim nangkeklem pusi netum pu kangtung. Bidi kanglim keklem pu ke lahelo. Pini abang ke labangso script che-okoklo pulotangte netum akimi a-script ke-endun pulotangte Karbi atum abang ke lake kachingthur ahin abang kalisi parlin thurong pulo abang ke. Athe non itum aningkan ningkan pan aningkan ke-ong pen kevang jir laso script chetene si kaprek script en nangji pu ke neli ta thekthe nangli ta thekthe. Lapen labang ke Karbi akhei atum aphan jasemet pet kacharli along katikuk thepikji. Lapen kacharli along jongsi katikuklo pulote laso akhei abang ke paphrang dam un-edetji pusi neli matha. Lasi laso alam ta itum phurkimo abang phurdamlo pulotangte lake Roman script ta akejoi le kelong kali. Roman script kelong sitame chesong padik krim pensi Karbi akhei, Karbi anokbe atum thurpak kachesong pensi laso Roman script ta kelong. Roman script kachesong along le itum langdam pulotangte non ta ilitum along dolang, Sar Roy Enghi akehai atum pen danglok, akarlitang Doctor Sarsing Terang atum le punon, lapen non dobomlang ilitum along Sar hala Dhoniram Tisso akehai atum. Alam arirang alari asangho atum penang an dolang, non ta kedo atum dolang. So kachesong alanglitum jail jang nang set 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 set, areng ahuso nang set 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 ansi upai ave ongsi last ke government atum aphan itum pen ilitum aphan labangso alam pini pen chetok longlo nangpo pu laso abang ke alanglitum nangkipi apotsi kedamtang 1978 aningkan December chiklo si haladak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen resolution atum adopt korilo. Haladak ke karlitang Khorsing Bey akehai Karbi Anglong CEM alangli CEM kedo ahut si labangso alam abang ke peklanglo je pini pen abang ke Karbi atum ke Roman script adak pensi Karbi alam ketokpo pu haladak si pudaklo. Lasi lipin labangso nanglitum media through pen neli pachini kangtung lahelo. Ke-ongdung Karbi Anglong arat atum ilitum manghudun nangne. Lapen ilitum angkling isivet dosi laso Roman script ke iphong pen ke-en tangdet, halasi kenangpo pusi itum kachesong pensi kevan tangdetlo apot non ke ilitum kadokave ta manghu hepin pen Roman script abang pensi dothip pensi nelitum aphan Eighth Schedule along nangpilut pon nangji pu ilitum kadokave ta angkling isivet pen, ase isivet pen ningje nangji. Ningje nangji pu alamthe ke lahelo, pini constitution along le langnon, konane legal le langdamnon, seta constitution along ta ketok dak ave je, hadak jongsi language jongsi Eighth Schedule along parlo ponji pulo tangte Roman script abang ke en-edet nangji pu ketok ave, ba lason lason a-script en pensi dak abang ke language parlo ponji pu ke ketok nohok ta neli theklongle. Lasi labang ke jasemet pet state government atum ilitum aphan bidi kanglim pen Karbi akhei atum aphan pachingthur longledet nang pu nangkeklem nang nang asonsi nelitum theklonglok. Lasi nelitum choningri ke lahelo, Karbi Anglong along kethe keding atum, Karbi Anglong Autonomous Council a-team pen danglok kedo-an itum elected representative atum sitame lamthe isivet pen chepeklang nonsi itum kadokave sitame la kachesong tangdet pen kevan tangdet ahormu itum kapangbo bedetji aphan nanglitum ta anbang hutin sitame arjapdun thippo pusi Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningrilo.